Быйыл Улуу Кыайыы 75 сылын бэлиэтиибит. Бу кыайыыга биһиги махтаныах тустаахпыт хорсуннук геройдуу сэриилэспит саллааттарга, офицердарга, тыылга килбэҥник үлэлээбит оҕонньотторго, ийэлэргэ, оҕолорго. Норуоттар бэйэ-бэйэлэригэр доҕордуу сыһыаннарыгар, дойдубутугар олорор омук, норуот бары биир киһи курдук өстөөҕү утары турбуттара. Биһиги Сахабыт сирэ эмиэ туора турбатаҕа. Ол бириэмэҕэ Саха сиригэр 413 800 киһи олороро. Өрөспүүбүлүкэбит бары уһугуттан бэйэлэрин баҕаларынан элбэх киһи сэриигэ аттаммыттара. Ол курдук 1941 сыллаахха 7 179 киһи барбыта бэлиэтэнэр. Уопсайа 18 оройуонтан 62 509 киһи барбыт. Саха буойуттара Ленинградскай, Западнай, Юго-Западнай, Калининскай, Брянскай, Северо-Западнай, Волховскай, Сталинградскай, Донской, Воронежскай, Южнай, Центральнай, Бастакы иккис үһүс Прибалтийскай, Бастакы иккис үһүс төрдүс Украинскай, Бастакы иккис үһүс Белорусскай, Карельскай фроннарга кыргыспыттара. Ону тэҥэ Япония сэриитигэр Москуба Сталинград куораттара босхолооһуҥҥа Курскай охсуһууга кыттыбыттара. Сахалар хорсун санаалаахтарын, тулуурдаахтарын, сымсаларын бэргэн ытааччы буолалларын көрдөрбүттэрэ. Биһиги кылааспыт оҕолоро хос эһээлэрин, эбээлэрин үгэстэрэ хаһан даҕаны көрбөтөх да буоллаллар, кинилэр үрдүк ааттарын, геройдуу быһыыларын билэллэр, өйдүүллэр, сүгүрүйэллэр уонна хаһан да умнубаттар. Михайлов Петр Алексеевич хос эбээ уонна хос эһээм Данилов Иван Петрович Мин хос эһээм Иванов Николай Алексеевич Мин хос эһэм Макаров Иннокентий Петрович 1912 сылла Попов Матвей Егорович мин хос эһэм 1900 Мин хос эһээм Афанасьев Василий Кузьмич 97 Мин хос эһээм Осипов Дьаакып Николаевич Мин хос эһээм Кычкин Алексей Иванович ыам ыйын тохсус күнүгэр тынча Бу курдук сэриигэ кыттыбыт, тыылга үлэлээбит, ол бириэмэҕэ оҕо сааһа ыардык ааспыт дьоннорбут туһунан бары ахтыы оҥорон саныыбыт, сүгүрүйэбит, ааттарын үйэтэтэбит. Бу сэрии кими даҕаны ханнык да ыалы тумнан ааспатаҕа. Ол курдук мин дьиэ кэргэммин эмиэ таарыйбыта. Бэйэтин уруккутун билбэт киһи инникитэ кэскилэ суох диэн этииттэн саҕалыыбын. Мин эбэм Еремеева Мария Егоровна 1929 сыллаахха Чурапчы оройуонугар Хайахсыт нэһилиэгэр төрөөбүт. Төрөппүттэрэ эрдэ өлөн, эдьиийин кытта тулаайах хаалбыттар. Сэрии саҕаланыытыгар 1941 сыллаахха Чурапчыга сут дьыл буолбут. Уоттаах сэрии ыар сылларын кэмигэр Чурапчы улууһун түөрдэн биир колхоһа балык бултааһыныгар Хоту Кэбээйигэ, Булуҥҥа уонна Эдьигээҥҥэ күүс өттүнэн көһөрүллүбүттэрэ. Онуоха уопсайа 5318 киһи барбытыттан 2 тыһыынчаттан тахса киһи хоргуйууттан, тоҥууттан-хатыыттан сырдык тыыннара быстыбыта. Бүгүн Балаҕан ыйын Чурапчы биир күнүгэр көһүүтүн, оройуон сэрии үрдүнэн биир көһүү алдьархайын саҕаланар. туһунан кэпсиэм. Уопсайа биир ыал 16 киилэ ыйааһыннаах таһаҕаһы ылара көҥүллэнэрэ. Чурапчыттан ким атынан, оҕуһунан, ким сатыы, сүөһүлэрин үүрэн уһун айаҥҥа туруналлар. Кинилэр дьал быһыытынан Чурапчыттан Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр, онтон Өлүөнэ өрүс аллараа устуутунан хоту сытар оройуоннарга тиийиэхтээхтэрэ: Кэбээйигэ, Эдьигээҥҥэ, Булуҥҥа. Аллараа Бэстээххэ хас күн айаннаан кэлбиттэрин эбэм өйдөөбөт. Ол эрээри хайдах курдук Бэстээххэ борохуот кэлэрин кэтэспитин куруук саныыра. Борохуоту сорохтор 4-5 күн, сорохтор нэдиэлэ, ый аҥара, сорохтор 26 күн кэтэспиттэр. Аһаҕас халлаан анныгар талах төрдүгэр ордууланан сыппыттар. Чурапчыттан Бэстээххэ диэри төһөнөн кэлбиттэрэ буолуой, суоттаан көрүөҕүҥ. Чурапчыттан Аллараа Бэстээххэ диэри барыта 160 километр 160 километр Сатыы киһи биир чаас иһигэр 5 километр хаамара биллэр. Оччоҕуна сатыы киһи Чурапчыттан Бэстээххэ диэри төһөнөн тиийиэҕэй? Ону билээри 160 километрбытын 160 километрбытын 5 километрга түҥэтэбит. Оччоҕо 32 чаас диэн тахсан кэллэ. Биир сууккаҕа 24 чаас баар. 32-ттэн 24 көҕүртэхпин аҕыс. Оччоҕуна сатыы киһи Чурапчыттан Бэстээххэ диэри биир күн аҕыс чаас хаамыан сөп. Өскөтүн кини ханна даҕаны тохтообокко айаннаатаҕына. Ол аата биһиги дьоммут ынахтарын, сүөһүлэрин үүрэн, бары колхуостары кэтэһэн, хас күн айаннаабыттара биллибэт. Буолуон сөп икки күн, оннооҕор үс күн да буолуон сөп диэн сабаҕалыыбыт. Мин эбэм кэпсиирэ: Үс ыалга биир көлө биэрбиттэрэ, үксүн сыарҕаҕа кыра оҕолор, кыаммат эмээхситтэр олорсубуттара. Тукаам, атаҕыҥ сылайда буолуо, аны эн олор, мин хаама түһүүм, Баһылайдаах кырдьаҕас атаҕынан мөлтөх ийэлэрэ миигин ыҥырда. Кылгас кэмҥэ олорсо түһэрбиттэн үөрдэхпиэн, тулаайах оҕоҕо туох үчүгэй атах таҥаһа кэлиэй, эргэ илдьи барбыт саары этэрбэстээҕим, онтукам суол оллорун-боллорун атахпар биллэрэн сордуура. Саары этэрбэс, бу биһиги кэммитигэр тиийэ кэтэр сылдьыбыт атахтарын таҥаһа. Ынах тириититтэн хара гына дьүһүннээн оҥороллоро, умнастыыллар, тумустууллар, хара таҥас кыбытыылаан, кэтит күөх өҥнөөх баархатынан билэлииллэр, бирэскэлииллэр, урукку этэрбэстээҕэр оһох ыараҕас, сайын кэтэргэ аналлаах. Булун оройуона Саха сирин хоту өттүгэр Өлүөнэ, Өлүнүөк, Омолой өрүстэр аллараа кирбиилэригэр баар. Хоту, хотугулуу-илин диэки Лаптев муората тыҥаан сытар. Айылҕата олус баай, киһи илиитэ тыыппатах айылҕа бэйэтэ түптээн оҥорбут сирэ манна элбэх. Олохтоохтор үксүн балыктааһынынан, бултааһынынан, таба көрөөһүнүнэн былыр-былыргыттан дьарыктаналлар. Морские ворота сказочно богатой северной земли, которую партия и весь народ наш поднимает к новой жизни. К югу от морей Ледовитого океана простирается город Чукотки, тундры Сибири, необъятные просторы тайги. В недрах этих земель советские геологи обнаружили огромные запасы богатств. Уголь, почти 7 триллионов тонн, вот запасы угля в Восточной Сибири. Железная руда, 12 миллиардов тонн. Золото, десятки тысяч квадратных километров исчисляются золотоносные площади. Алмазы, нефть и природный газ, слюда, полиметаллы, графит, гигантские ресурсы гидроэлектроэнергии. Өрүстэригэр хатыыс, тууччах, күндүөпкэ, сыа балык, уомул, муксуун, сыалыһар балыктар бааллар. 1942 сыллаахха Булуҥҥа балыктааһыҥҥа Прибалтикаттан, Финляндияттан, Украинаттан, Белоруссияттан кытары дьоннор көһөн кэлбиттэр этэ. Эбэм ахтыытыттан Финнар, литовецтар эмиэ биһиги курдук бараахха олороллоро, ыалдьаллара, сүтэллэрэ. Хаһан даҕаны балыктыыр диэни билбэт 12 саастаах эбэм улахан дьону кытта тэҥҥэ муҥхалыырга үөрэнэр, биригээдэҕэ кыттыһан үлэлэһэр. Сарсыарда 4 чаастан киэһэ 12 чааска диэри үлэлииллэрэ. Күһүнүн тымныйан, үлэлииргэ ыарахан буолбута. Бары атах сыгынньах сылдьаллара. Дьэ онно этэ, кумах тымныыта атаххын быһа хаарыйара, ытаан сордонорум диэн эбэм кэпсиирэ. Туппут балыктарын барытын фроҥҥа ыыталлара. Ас олох кырыымчык этэ. Ыксаан балык уҥуоҕун буһаран сииллэрэ. Киһи бөҕөтө ыалдьан, аччыктаан өлбүттэрэ. Дьоннор сыынганан ыалдьаллара. Эмп суоҕа, болбукта уутун оргутан иһэрдэллэрэ. Ол ыарыыттан эдьиийим ыалдьан өлө сыспыта диэн, икки атаҕынан хаампат буолбута диэн эбэм барахсан хойукка диэри ытамньыйан кэпсиирэ. Ити курдук сэрии ыар сыллара хас киһи хараҕын уутун тохпута буолуой? Хас киһи өйүгэр хатанан оспот суол хаалларбыта буолуой? Хас киһи дьылҕатыгар дьайбыта буолуой? Хас биирдии ыал сүтүктэммитэ буолуой? Кыайыыны уһансыбыт дьоммутун кэриэстээн, чуумпуран ылыаҕыҥ. 2007 сыллаахха Чурапчы көһүүлээхтэригэр анаан «Үйэлэргэ умнуллубатын» диэн мемориал арыллыбыта. Сылын ахсын манна элбэх киһи сибэкки дьөрбөтүн уурар. Биһиги Кыайыы сиэннэрэ Куруутун саныыр, ахтар, сүгүрүйүөх, ааттарын ааттатыах тустаахпыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Алаас улуус айыттан, Аҕа дойдубут ыҥыран, Уоттаах сэрии